Шайх, Дала диканца бекхам бойла хьуна, хоьттучо боху: беран дера хьакъикъат дерна билгалъяьккхина хан юй динехь? Иштта а, бер дуьнен чу даьлча, цуьнан корта дӀа маца баша беза? Беран корта дӀабашар, бер дуьнен чу даьлча, ворхӀалгӀачу дийнахь дика ду, и кӀант валахь дуьнен чу ваьлларг, амма йоӀ елахь, йоӀан корта дӀабошур бац, кӀентан корта бен дӀабошур бац. Делахь, корта дӀабаьшшул тӀаьхьа цу кӀентан оцу месшин весехь оза а оьзна, дети сагӀина далар, иза а суннатехь деана ду. Хьакъикъат дер, иза гӀоле дег а, дезниг а, и бер дуьнен чу даьлла ворхӀалгӀачу дийнахь ду. ВорхӀалгӀачу дийнахь хьан ницкъ ца кхачахь, дейтталгӀачу дийнахь бер дуьнен чу даьлла. ДейтталгӀачу дийнахь ницкъ ца кхачахь, 21 де кхочуш бер дуьнен чу даьлла. ТӀаккха хьан ницкъ ца кхачахь, муьлхха хьайн ницкъ кхаьччу дийнахь. Делахь иза мегар дац бохург дац, иза бер дуьнен чу даьлча, ялхалгӀачу дийнахь, я кхоалгӀачу дийнахь, я 10 де даьлча, я 12 де даьлча, иза мегаш ду. Делахь гӀоле дег, ворхӀ де кхаьчча, или 14 де кхаьчча, или 21 де даьлча. И ду гӀоле дег, Ӏеламнаха билгалйиннарг и хан ю.